Agus nuair a bhiodh tàirnean is Dòmhnaich ann. Dìreach, dìreach. Bha iad a' toirt leis pìos de mhac-feirm. Bhiodh agus coinneal, coinneal. Gheibheadh tu às an eaglais. Like blessing of the throats. Theireadh e leis coinneal, 's bhiodh e san t-uisge coisrigte. Bhiodh e sin. Rachadh e feadh an taighe leis an sin. Seadh, rachadh. An tàirnean is Dòmhnaich. Dìreach. Am biodh iad ag ùrnaigh? Ò, bhiodh, bhiodh. Dè, bheil cuimhne agaibh air an ùrnaigh a ghabhadh? Ò, bhiodh muid a' gabhail a' Choinneamh Mhoire agus Leadan Moire Mhàthair a h-uile feasgar aig 7 uairean. Sure. Dh'fheumadh tu a dhol air do ghlùinean. Dh'fheumadh, dh'fheumadh. Ciamar a chaidh siud a dh'fhalbh? Ò, chan eil fhios agam a-nis, tha treis bhon nach do ghabh mise. An eil sibh ag ùrnaigh ann, Judy? Chan eil sa Ghàidhlig, chan eil, chan eil. Chan eil sa Ghàidhlig. Chan eil. Chan eil. Chan eil. Yeah. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, an Tighearna maille riut, beannaichte am measg nam mnà, is beannaichte an toradh do bhronn, Ìosa. Naomh Moire, Màthair Dhè, guidh air son nam peacach a-nis agus aig uair ar bàis. Amen. Sure. Remember that. Sure. Feuchaidh mi. Ar n-Athair air nèamh, ar n-Athair air nèamh, the Our Father, tha, duilich a ràdh. Dè, bheil siud agaibh? Ar n-Athair air nèamh, gu naomhaist t' ainm, gun tig do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiachan, leig am buaireadh sinn ach saor sinn bhon olc. Amen. An glòir don Athair, 's don Mhac, 's don Spiorad Naomh, mar a tha, 's mar a bha, 's mar a bhios, fad saoghal nan saoghal. Amen. That's the Glory Be. Dìreach, dìreach. Ach, tha sibh math gu ùrnaigh. Ò, tha. Tha ùrnaigh airson na peacannan aig a h-uile. Aye, well, yeah. Chan eil peacannan idir. Feuch an gabh sibh a dhà no trì dhiubh fhèin. Well, 's e do chuideigin a tha sin air ùrnaigh. Gabhaidh Seumas ùrnaigh air mo shon-sa.